Komisaun E parlamentár sei tun halo fiskalizasaun ba implementasaun projetu iha Ataúro ne'ebé hamosu polémika. Kuarta-feira ne'e, Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura aprova no deside ona planu sei bá halo fiskalizasaun ba implementasaun obra sira iha Ataúro iha kuarta-feira semana oin. Razaun Komisaun E deside atu halo fiskalizasaun iha Ataúro tanba mosu polémika boot iha implementasaun projetu sira-ne'e. Iha informasaun katak kompañia ida de'it mak kaer obra sira-ne'e iha Ataúro, nune'e komisaun tun hodi haree direta servisu sira la'o ka lae, tanba públiku mós hato'o lamentasaun barak. Enkuantu kompañia ida manán tender ne'e, nia kaer projetu barak, tanba la iha lei ruma mak regula, no tuir loloos, kompañia konklui tiha projetu ida, mak bele kaer tan projetu seluk, nune'e bele garante kualidade projetu. Kona-ba polémika ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun ho PDHJ tun direta ona hodi haree projetu estrada sira ne'ebé la'o iha Ataúro. Semana oin mai, ami sei bá halo fiskalizasaun iha Ataúro, tanba iha polémika boot ida, katak iha ne'ebá, iha kompañia ida de'it maka kaer obra iha Ataúro, hodi nune'e maka Komisaun E mós ohin deside, ne'e planu ne'e ami halo aprovasaun iha semana kotuk ba. Hodi nune'e maka iha semana oin mai, ami sei kuarta-feira, ami sei sai husi Dili, ami bá iha Ataúro, loron tolu iha Ataúro para atu haree servisu sira ne'ebé, obra sira ne'ebé maka agora daudaun la'o hela iha Ataúro. Ho mós tanba foin daudaun iha mós KAK ho PDHJ sira mós bá ona haree estrada ne'ebé maka la'o iha Ataúro. Hodi nune'e maka komisaun sira mós hakarak husu ba komisaun, komisaun para bá halo fiskalizasaun, haree diretamente obra ne'e la'o ka lae, tanba iha média hotu-hotu kestiona katak iha kompañia ida de'it maka kaer obra ne'e. Ne'e mak ha'u labele ko'alia barak liu tanba ami mós foin semana oin mak bá halo fiskalizasaun iha Ataúro. Komisaun bá diretamente iha fatin. Tanba ita haree ida kompañia ne'e kaer barak liu maka iha Ataúro. Hodi nune'e, liuliu projetu sira iha FEDA ne'e. Hodi nune'e mak komisaun deside ami na'in hira ne'e sei bá iha Ataúro, iha semana oin mai. Hodi nune'e mak semana oin mai, imi entrevista ha'u, ha'u bele fó sai katak hanesan ne'e duni. Buat ne'ebé mak fó sai iha média ne'e loos duni. Hodi nune'e, ha'u hanoin, kona-ba projetu kompañia ida, iha tanba la iha lei ida para atu katak, oh, kompañia ida ne'e tenke kaer ba ida ne'e de'it. Tanba ita la iha lei, la iha lei ida mak, tanba sidadaun hotu-hotu iha direitu se nia, maibé tuir observasaun komisaun nian, di'ak liu obra ne'ebé mak kompañia ida hetan, nia finaliza tiha lai mak ita bele fó. Maski lei ne'e la iha. Tanba ita bele garantia ninia kualidade ne'e di'ak. Se ita fó barak liu, balun bele nia husik hela. Hodi nune'e maka, maski la iha lei, mas oinsá iha posibilidade ne'ebé mak ita fó obra ba iha kompañia ida, ita mós tenke haree nia rekursu finanseiru, ho mós nia ekipamentu sira-ne'e. Se nia bele halo, nia bele kaer haat liu, mas nia finanseiru ne'ebé sufisiente, ha'u hanoin la iha problema. Se nia timoroan, se ita fó barak liu ba Xina mak ita labele. Maibé timoroan la iha problema, mas tenke akompaña tékniku sira husi ADN, ho mós tékniku sira husi Obras Públikas, para akompaña bele haree ninia kualidade de obra ne'e. Ida-ne'e mak ita hakarak. Portantu, maioria projetu sira iha Ataúro kaer husi kompañia bandidu kualidade, maibé realidade projetu barak mak la iha finalizasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.